Nyob zoo, zoo siab tos txais ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Kiab. Hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg muaj lub ntsiab lus hais tias Nkauj Ntses txoj kev hlub. Yog li thov caw nej sawv daws los koom nrog kuv thaum pib mus kom txog thaum xaus, seb yuav hais tau qab zib thiab mob siab npaum li cas. Nyob rau nruab deg, muaj ib tug txiv huab tais zaj txwg zaj laug, muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm lub npe hu ua Nkauj Suab Laim Txias. Nyob rau saum neej uas yog hauv lub nroog tsim muaj muaj meej, txawm muaj ib tug xeev laus muaj peb tug tub, ob tug tub hlob muaj nyab lawm ces thiaj li tau txhem tsev lawm. Yog li tshuav tus tub ntxawg muaj lub npe hu ua Tub Muaj Meej nrog rau niam xeev laus thiab txiv xeev laus nkawd nyob. Nyob rau lub nroog tsim muaj muaj meej, nyob rau hnub ntawd uas yog ib hnub tshav ntuj nrig, huab cua nplawm ntws, cua tuaj txias zias qab ntug huv si, ces Tub Muaj Meej txawm tau mus yaum nws ob tug tij laug thiab nws ob tug txiv ntxawm, lawv mus ntaus ntses nyob rau tom dej hiav txwv. Thaum lawv mus txog rau tom dej hiav txwv, mas yog ib hnub uas tshav ntuj kub kub kawg nkaus li. Lawv ntaus ntses ib hnub los yeej tsis tau ntses, thiab ntses los yeej tsis tom kiag li. Ces Tub Muaj Meej ob tug tij laug thiaj tau hais tias kom lawv los mus tsev, vim lawv twb ntaus ntses ib hnub no los yeej tsis tau ntses. Ces Tub Muaj Meej txawm teb nws ob tug tij laug hais tias kom lawv tsis txhob ua siab maj, vim hais tias twb yuav tsaus ntuj ces tej zaum twb yuav txog lub caij ntses yuav tom. Tom qab uas Tub Muaj Meej hais tas li ntawd, txawm ib pliag zoj ua cas lub ntuj txawm cia li tsaus zus, ho cua daj cua dub nplawm ntws, ces xob laim pes tsias, ces txawm los nag loj loj kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd ces Tub Muaj Meej lawv lub nkoj txawm cia li tau ntxeev nyob rau tom plawv dej hiav txwv, ces lawv txhua tus nyias tsuas fuas nyias txoj sia thiab nce rov qab mus rau saum lub nkoj. Thaum uas lawv sawv daws nce tas rau saum nkoj, lawv saib na ua cas tsis pom Tub Muaj Meej lawm. Lub sij hawm ntawd ces Tub Muaj Meej twb poob dej thiab tog mus rau hauv qab thu dej hiav txwv lawm. Nyob rau nruab deg uas yog Nkauj Suab Laim Txias lawv lub teb chaws, yog ib hnub tshav ntuj nrig, ces Nkauj Suab Laim Txias thiaj tau tawm tuaj mus ncig ua si. Nws txawm mus ncig ncig ua si nrog rau nws cov phooj ywg, mas lawv muaj kev lom zem thiab kev kaj siab kawg nkaus li. Ces nws txawm mus mus na ua cas nws txawm pom ib tug tub hluas pw thiab pheeb rau ntawm ib lub pob zeb. Nkauj Suab Laim Txias saib ua ciav tus tub hluas ntawd zoo zoo nraug, ntxim ntxim hlub, plhu soob xais caj xyo nciav, ces Nkauj Suab Laim Txias txawm cia li qaug hlub rau tus tub hluas no lawm lauj. Thiab Nkauj Suab Laim Txias saib ua li cas nws zoo txawv txawv tsis thooj li Nkauj Suab Laim Txias. Nws zoo li tib neeg muaj ko taw, ces Nkauj Suab Laim Txias thiaj xav hais tias nws yog tib neeg nyob rau saum neej, ib tsam ces nws ho ua tsis tau pa. Yog li Nkauj Suab Laim Txias thiaj li yuav tsum tau muab nws npo tawm mus tso rau saum nruab nqhuab uas yog ntawm ntug dej hiav txwv. Thaum Nkauj Suab Laim Txias coj nws mus tso rau ntawm ntug dej hiav txwv, Nkauj Suab Laim Txias saib na ua cas Tub Muaj Meej twb tsis ua pa lawm. Yeej vim hais tias Nkauj Suab Laim Txias twb qaug hlub rau Tub Muaj Meej lawm ces Nkauj Suab Laim Txias thiaj li nti tawm Nkauj Suab Laim Txias lub pov haum uas yog muaj hwj huaj coj los rau Tub Muaj Meej nqos. Tom qab uas Tub Muaj Meej tau nqos lub hwj huaj ntawd tas ces thiaj li ua rau Tub Muaj Meej xeev rov qab los. Thaum lub sij hawm uas Tub Muaj Meej xeev rov qab los thiab nws rua muag saib, ces Nkauj Suab Laim Txias ntshai ib tsam nws pom thiab paub hais tias Nkauj Suab Laim Txias yog ib tug nkauj ntses, ces nws thiaj li tib plhaw rau hauv dej hiav txwv lawm. Thaum Tub Muaj Meej pom tau tias Nkauj Suab Laim Txias ploj lawm, ces Tub Muaj Meej thiaj li sawv tsees los nrhiav. Nws tsuas pom Nkauj Suab Laim Txias tus ko tw yim pliag saum nplaim dej hiav txwv xwb. Tub Muaj Meej hu hu nrhiav nrhiav mus mus los los, tawm ntug dej hiav txwv los yeej tsis pom leej twg lossis tsis pom Nkauj Suab laim txias kiag li. Ces Tub Muaj Meej txawm thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thaum uas Tub Muaj Meej rov los txog tsev, mas nws tsev neeg ntxhov siab kawg nkaus li rau nws. Thaum nws niam pom dheev nws mas Tub Muaj Meej niam txawm mus qawm lias thiab puag Tub Muaj Meej thiab hais tias, Niam tus me tub es, koj mus dua twg lawm na? Cas tav no koj ho los txog tsev? Niam mas ntxhov siab rau koj kawg nkaus li. Ces Tub Muaj Meej thiaj li tau piav raws li kuv hais los saud rau nws tsev neeg, lawv kuj zoo siab kawg nkaus li, vim Tub Muaj Meej rov qab los txog tsev, yam tsis muaj kev phom sij dab tsi rau nws tus kheej. Dhau li ces Tub Muaj Meej txawm cia li muab Nkauj Suab laim txias lub me ntsej muag luag ntxhi nyiag hlub tuaj rau nruab siab lawm lauj. Ces Tub Muaj Meej txawm pw los ua npau suav pom Nkauj Suab laim txias tas li xwb. Nyob rau nws txoj kev npau suav pom Nkauj Suab laim txias seev tau ib lub suab ua rau Tub Muaj Meej nco tseg tsis tau kiag li. Yeej vim Tub Muaj Meej qaug hlub rau Nkauj Suab laim txias uas yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub uas Tub Muaj Meej tsis tau pom dua yav dhau los. Txhua hnub thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj, Tub Muaj Meej kuj tau mus ncig tom ntug dej hiav txwv ntawm thaj chaw uas Tub Muaj Meej thiab Nkauj Suab laim txias nkawd tau sib ntsib thiab sib ncaim, saib puas pom tus hluas nkauj lossis Nkauj Suab laim txias no los yeej tsis ntsib tsis pom Nkauj Suab laim txias kiag li. Ces txawm ua rau Tub Muaj Meej twb tag kev cia siab lawm. Nyob rau ib hnub tshav tshav ntuj uas yog nyob rau thaum tav su tshav kub kub kawg nkaus li, ces Tub Muaj Meej thiaj txawm xav hais tias lam mus ncig saib puas pom tus hluas nkauj uas hnub i nws tau ntsib nyob rau tom ntug dej hiav txwv. Tub Muaj Meej txawm mus mus txog rau ntawm ib thaj chaw uas muaj ib co pob zeb ntau ntau thiab lag zeb loj loj. Nws saib saib na ua ciav txawm pom Nkauj Suab laim txias tawm tuaj mus pw ziab tshav rau ntawm ib daim lag zeb, saib tuaj mus rau lub hnub ci. Ces Tub Muaj Meej txawm zoo zoo siab kawg nkaus, nws txawm hu hais tias, Leej muam, leej muam! Ua rau Nkauj Suab laim txias ceeb, nws txawm tib plhaws rau hauv dej hiav txwv lawm. Ces Tub Muaj Meej thiaj li hais rau Nkauj Suab laim txias hais tias, Koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog tib neeg, kuv tsis ua cas rau koj. Tub Muaj Meej thiaj li nug nws hais tias, Koj puas yog tus uas cawm kuv tsis ntev dhau los no nyob rau ntawm ntug dej hiav txwv? Nkauj Suab laim txias txawm saib saib tuaj mus rau Tub Muaj Meej, nas yog tus tub hluas hnub i uas Nkauj Suab laim txias tau cawm nyob rau tom ntug dej hiav txwv. Ces Nkauj Suab laim txias thiaj li ncaws ncaws hau hais tias yog nws kawg. Nkawd kuj tau sib tham sib to taub thiab sib qhia npe tas yam txaus siab hlo, ces Nkauj Suab laim txias thiaj li tau hais tias nws yuav tau mus es kom Tub Muaj Meej mus ua ntej, thiab nkawd kuj tau sib teem caij teem nyoog rov qab tuaj sib cuag sib ntsib nyob rau thaum yav tsaus ntuj, ces nkawd txawm sib ncaim nyias los nyias tsev lawm. Dhau li ces niaj hmo tuaj sib cuag sib ntsib nyob rau thaum yav tsaus ntuj, ces nkawd txoj kev phooj ywg txawm loj zuj zus rais mus ua txoj kev hlub yam ib leeg tso tsis tau ib leeg tseg. Tiam sis nyob hauv Nkauj Suab laim txias lub siab, nws yeej paub zoo lawm hais tias nws yog ib tug nkauj ntses, nws yuav ua li cas nws thiaj li yuav hloov tau cev los yog ib tug tib neeg zoo xws li Tub Muaj Meej. Nkauj Suab laim txias xav npaum twg los nws tws kev tas, nws thiaj li xav tias nws mus cuag ib tug niam tais poj dab seb pab puas tau nws. Nws thiaj li mus cuag ib tug niam tais poj dab. Tus niam tais poj dab muaj ib lub taub hau loj loj hos cuaj txhais tes yim txhais taw. Niam tais poj dab w hws. Niam tais poj dab w hws hais tias, Me ntxhais, koj tuaj ntawm no yog koj xav tau dab tsi? Ces Nkauj Suab laim txias thiaj li piav nws qhov teeb meem rau tus niam tais poj dab w hws thiab hais tias, Kuv xav hloov cev mus ua tib neeg, ua li koj pab puas tau kuv? Niam tais poj dab w hws hais tias, Tau kawg, tiam sis kuv kuj xav tau ib yam los ntawm koj thiab lauj. Nkauj Suab Lam Txias thiaj teb hais tias, Yog dab tsi? Niam tais poj dab Wm Hws hais tias, Kuv pab tau koj kawg. Kuv muab peb lub hlis rau koj mus nrhiav kev hlub saum neej. Yog koj nrhiav tau kev hlub saum neej ces koj yuav rais mus ua tib neeg mus ib sim. Tiam sis tom qab peb lub hlis koj nrhiav tsis tau kev hlub, ces koj txoj sia yuav tsum yog kuv li. Ua li koj puas txaus siab mas me ntxhais? Nkauj Suab Lam Txias thiaj teb hais tias, Tau kawg, tau kawg. Niam tais poj dab Wm Hws xav tau Nkauj Suab Lam Txias txoj sia coj los ntxiv rau nws ces yuav ua rau nws hluas zoo nkauj thiab muaj txoj sia nte rhawv mus ib txhis. Ces nkawd kuj tau los kos npe ua ntawv pov thawj tas, ces Nkauj Suab Lam Txias txawm rov qab los tsev lawm. Ces dhau li ntawd Nkauj Suab Lam Txias thiab Tub Muaj Meej nkawd txawm yuav sib ntsib sib cuag rau lub caij twg los yeej tau tag, vim hais tias Nkauj Suab Lam Txias twb rais mus ua ib tug tib neeg xws li Tub Muaj Meej lawm. Tom qab lub sij hawm dhau mus zuj zus los txog peb lub hlis lawm tiag lauj, ces Tub Muaj Meej pheej tsis coj Nkauj Suab Lam Txias mus ua nws tus me poj niam. Nyob rau ib hnub ntawd uas Nkauj Suab Lam Txias lub sij hawm tas lawm ces nkawd zaum rau ntawm ib daim lag zeb, ces Nkauj Suab Lam Txias txawm cia li hloov cev rov qab mus yog ib tug nkauj ntse lawm lauj. Thaum Tub Muaj Meej pom tau tias Nkauj Suab Lam Txias hloov cev mus yog ib tug nkauj ntse, tsis yog tib neeg, mas ua rau Tub Muaj Meej tu siab thiab chim siab kawg nkaus li. Tub Muaj Meej thiaj li hais tias, Koj yog ib tug nkauj ntse xwb, koj twb tsis yog tib neeg, ua li cas koj thiaj li dag kuv na? Nkauj Suab Lam Txias thiaj teb Tub Muaj Meej hais tias, Qhov tseeb kuv yog ib tug nkauj ntse xwb tiag, tiam sis kuv tsis tau dag koj, kuv yeej hlub koj tiag tiag tuaj rau nruab siab. Yeej vim li no kuv thiaj li muab kuv txoj sia mus pauv hloov kom kuv yog ib tug tib neeg zoo xws li koj es tau nrog koj ua ke. Ces lub sij hawm thaum nkawd ob leeg tseem tab tom sib sib cav sib ceg tsis sib nkag siab, ces niam tais poj dab Wm Hws txawm siv tawm plaws tuaj lawm hov. Cuaj txhais tes yim txhais taw lauj. Ces niam tais poj dab Wm Hws hais tias, Me ntxhais, sij hawm tas lawm ces koj yog kuv li lawm nawb. Nkauj Suab Lam Txias thiaj teb nws hais tias, Tsis tau, Tub Muaj Meej, kuv yeej hlub koj tiag tiag. Niam tais poj dab Wm Hws hais tias, Tsis tshuav sij hawm lawm, tsis txhob cam cam ncauj. Ces Nkauj Suab Lam Txias thiab niam tais poj dab Wm Hws nkawd thiaj li tau sib kom txuj, ua rau dej hiav txwv ntas qeeg nkaws, ces txawm nchav mus txog rau txiv huab tais zaj txwg zaj laug lub vaj loog. Ces txiv huab tais zaj laug thiaj li hais tias, Oib, tus sim zeej dab tsi es nim ua rau kuv lub me teb chaws cov ua qeeg nkaws, kuv sim mus saib seb. Thaum Nkauj Suab Lam Txias pom tau tias nws txiv tawm tuaj lawm, ces Nkauj Suab Lam Txias thiaj li hu hais tias, Kuv txiv, kuv txiv, pab kuv os! Ces txiv huab tais zaj txwg zaj laug thiab niam tais poj dab Wm Hws nkawd thiaj tau sib ntsuas zog sib kom txuj, ua rau dej ntas siab txij qab ntug, hos dej hiav txwv txawm co ua zog koog qeeg nkaws hauv qab thu dej. Ces niam tais poj dab zog ntaug, txiv huab tais zaj txwg zaj laug thiaj li muab nws tus pas uas muaj hwj huaj coj los tua niam tais poj dab Wm Hws, ces niam tais poj dab Wm Hws thiaj li tau tuag lawm. Tom qab niam tais poj dab Wm Hws tau tuag lawm, ces Nkauj Suab Lam Txias tau ua kev txhaum nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais zaj txwg zaj laug, yog li Nkauj Suab Lam Txias yuav tau mus nyob teem txim raws li nws txoj kev ua txhaum. Tiam sis yeej vim hais tias txiv huab tais zaj laug tsuas muaj Nkauj Suab Lam Txias tib leeg yog nws me nyuam xwb, yog li txiv huab tais zaj txwg zaj laug hlub Nkauj Suab Lam Txias kawg siab kawg ntsws, ces nws thiaj li zam txim rau Nkauj Suab Lam Txias. Ces nws thiaj li siv nws tus pas muaj hwj huaj muab Nkauj Suab Lam Txias hloov cev mus ua ib tug tib neeg, vim hais tias nws yeej pom tau hais tias Nkauj Suab Lam Txias nyiam thiab hlub Tub Muaj Meej kawg siab kawg ntsws li. Ces nws thiaj li tso cai rau Nkauj Suab Laim Txias mus yuav tub Muaj Meej thiab los ua neej nyob rau saum neej. Tom qab niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus nkawd laus laus lawm, ces nkawd thiaj li muab nkawd lub meej mom tso tseg rau tub Muaj Meej thiab Nkauj Suab Laim Txias nkawd los ua niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus, los kav lub nroog tsis muaj Muaj Meej. Ces Nkauj Suab Laim Txias thiab tub Muaj Meej nkawd thiaj ua lub neej nto moo lug muaj tub muaj ki, ua lub neej tshav ntuj nrig. Ces txoj dab neeg Nkauj Ntses txoj kev hlub tsuas los xaus li no lawm xwb. Es yog hais tias nej ho nyiam thiab no los thov pab tsa ntiv tes, es kuv thiaj li yuav paub npaj dua ib txoj tshiab los rau peb mloog dua thiab. Yog li ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nawb.